taking my time on my ride. Oh, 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 I'm falling, so I'm taking my time on my ride. Taking my time on my ride. I die for you, that's easy to say. We have a list of people that we would take. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di channel Mufa Gaming. Kali ini saya akan membagikan skrip, efek suara, tembakan, step, scope, dan lain-lain seperti di HP iPhone. Oke, langsung saja kita coba di training. Let's go. Baik, kita lanjut. Kita akan mengambil tas level 3 terlebih dahulu. Terus kita akan mengambil senjatanya. Senjata itu adalah M4. Kita ambil pelurunya. Baik, kita akan coba dulu. Maaf, aduh, kenapa jadi QBZ? Oke, kita lanjut ke impor. Kedengaran nggak efek suaranya? Coba kita ulang. Oke, kita lanjut ke step. Step ini lebih jelas daripada yang file saya pakai dulu. Oke, kita coba scope-nya. Suara scope ini sangat halus sekali. Tuh, suara tembakan musuh sangat beda dari yang dulu. Kedengaran gak sih suara tembakannya? Oke, kita lanjut ambil bom. Saya akan coba melempar bomnya. Suara bomnya sangat jelas sekali, guys. Oke, sekali lagi. Oke, kita lanjut ke extract filenya. Oke, lanjut. Kita akan mengekstrak filenya terlebih dahulu. Kita masuk ke download. Kita pilih user setting titik ini. Jika kalian sudah tekan file ini, kita salin. Setelah itu kembali masuk ke file Android, data, com.tencent ig, file UE game, shadow extract lagi, save, config, Android, dan save di sini atau tempel. Jika kalian sudah menempelnya, silakan Anda coba di PUBG Mobile. Baik, sekian dari saya. Kurang lebihnya mohon dimaafkan. Jika ada kekurangan, silakan komen di bawah dan jangan lupa like and subscribe. Dan jika kalian mau follow IG saya ada di bawah. Semoga bermanfaat bagi kalian semua. Don't you worry, just